Жамалудинил къисмат. ВатӀалъана хеккого хирияв Жамалудин. Халкъияб кечӀалдаса. ТӀубараб моцӀица сверухъ ругел росабалъа гӀадамал рачӀунел рукӀана Жамалудин вихьизе. Имамасдаса изнуги гьарун, наибзабаз иргадал Жамалудин гьоболлъухъ ахӀана ва щивас гьесие сайгъаталъе чу-ярагъ кьуна. Жамалудиница инсуда гьарана жиндие Даргъоб гӀурус къагӀидаялъ мина базе изну кьеян. Имамасул изнуялдалъун гьес цӀорол гордалги печалги ругеб мина бана. Шамилица Жамалудиние чачаназул ТӀалхик наибасул яс ячана, амма Жамалудиние гьей рекӀее гӀечӀо. ЧӀужу йиччан тезеян вукӀаго, инсуца гьесие изну кьечӀо. Шамилица Жамалудинида абуна: «Дуе гьей йокьун ятичӀони, нилъеца дуе цойги чӀужу ячина, амма ТӀалхик наибасул яс дур рокъой йикӀине ккола. Дуца яс йиччани, гьелъул инсул ракӀ лъукъизе буго ва гьеб ишалъ нилъер идараялъе дуда лъалареб заралги гьабизе буго», – ян. Амма цо заманалдасан Жамалудиница чачанай йиччан тана. Гьесие бокьун букӀана Даниял султӀанил яс, ГъазимухӀаммадил чӀужуялъул гьитӀинай яц ячине. Имамас васасда абуна: «Гьесул цо яс ГъазимухӀаммадие ячиналдасаги дир ракӀ бухӀана. Дие чӀухӀарал хӀакимзаби цӀакъ рокьуларо», – ян. Цинги Жамалудиница цо гъумекисей ячана. ГӀурусазухъа тӀадвуссун лъагӀел балелде Жамалудин унтана. Чан батӀияв тохтурасда вихьаниги, гьесие дару гьабизе кӀвечӀо. ЗахӀматго унтарав имамасул вас гьава-бакъ хисиялъ сахлъизе бегьулилан ГӀандиве вачана. Гьенисанги КӀкӀаратӀе щвезавуна. Жамалудинил унти – туберкулез, чахотка. Доб заманаялъ Дагъистаналда букӀинчӀо. Гьединлъидал магӀарул тӀабибазда гьеб лъалеб букӀинчӀо. Цониги тохтурасда гьесие дару гьабизе кӀвечӀелъул, Жамалудиница инсуда гьарана Хасавюрт хъалаялдаса гӀурус тохтур ахӀизе изну кьеян. Хъалаялъул бетӀерлъун вукӀана Жамалудинил гьалмагъ Николай. Шамилица изну кьуна, амма лъазабуна: гьев тохтур духъе гӀадамаздаса балъго вачӀине те, гурони гӀадамаз абизе буго, имамас гӀурусазулгун гьоркьоблъи гьабулеб бугилан. Генуса ХӀусенил Жамалудин абулев имамасул гӀагарав чияс гъоркьлъалие Хасавюрталда муридалги тун, сардил гӀужалъ магӀарухъе вачана гьев тохтур. Гьес Жамалудин рещтӀараб рокъоб лъидаго лъачӀого анкь бана. Гьесул унти сах гьабизе кӀолареблъи бичӀчӀарав тохтур нахъвуссун ана. Гьелдасан заман иналде Жамалудин ГъазимухӀаммадида аскӀов КӀкӀаратӀе вахъана. Гьенив къадаралде щварав имамасул вас кӀкӀаралазул хабалалъ вукъана. Жамалудинил гӀумруялъул 27 сон букӀана. Цо мугьажирас Шамилида абуна: «ГӀадамал гаргадилел ругин, дур васасул минаялъул рагъи хъанчил сураталда бан бугилан». Гьединги гӀадамазул мацӀал чӀалгӀарав имамас амру гьабуна рагъи биххизабеян. Жамалудин устарас гьесда абуна: «ЖахӀда чагӀазул харбал сабаблъун дуца васасул мина биххизабеян амру гьабунилан рагӀана. Дур изнуялдалъун гурищ Жамалудинас гьеб бараб? Гьедин гьабуни, гьесул ракӀ бухӀизе буго духъе нахъвуссиналдаса. Гьелде ккани, тӀадвуссараб мехалъ, гьев живго тӀамизе бегьила биххизе», – ян. Амма чияр мацӀаз рахӀат хвезабурав Шамилица Жамалудинил минаялъул рагъи биххизабуна. КӀкӀаратӀаса тӀадвуссараб мехалъ биххараб рагъи бихьидал, Жамалудинил гьурмал кьер тӀуна. Гьединал гӀадамазул мацӀаз гӀемер рахӀат хвезабулаан 100-яв поручикасул.